A baba, yeɛǧeb-ak lgaṭu-agi? Amulli ameggaz? Lgaṭu n 84 n ssna ɣef tudert-iw, ad ten-id-fuken. Azekka ad kumaṣiɣ 85. Ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ. Ar ɣur-i d amilitant, d amilitant ameqqran i nnuɣeɣ belli ad tili la justice deg lfirma-nni tameqqrant anda luleɣ akkenni, en particulier la Kabylie, deg tmurt taqbaylit. Ḥeḍreɣ, sɛiɣ la chance belli aql-i ɛaceɣ aṭas, yerna la tedduɣ ar iḍ-a belli ttnaɣeɣ. Ḥeḍreɣ i 54, 1954, le 1er novembre 54, sɛiɣ 13 n sna deg leɛmer-iw, sɛiɣ zzher, aql-i ɛaceɣ. Aql-i fukeɣ 84 sna deg leɛmer-iw, ala kkateɣ, ttnaɣeɣ, ɣɣareɣ i Leqbayel kra n wanda llan belli ad tili tmurt taqbaylit indépendante. Donc, le 14 décembre i d-iteddun, bɣiɣ ad ḥeḍreɣ, umbeɛd mi mmuteɣ, qebleɣ mliḥ mliḥ, ma vie est bien remplie. A baba, melmi i tebdiḍ amennuɣ-agi? Amennuɣ-agi-nni, le militantisme, kumaṣiɣ-t di 78 i lliɣ d amunaḍel. Sinon, iniɣ la bagarre, je l'ai commencé à l'âge de 16 ans. 16 n sna deg leɛmer-iw, et le moment que j'ai pris le maquis. Donc là, ce n'est pas la politique que je fais. J'étais obligé, bessif fell-i, de prendre le maquis. Tu prends le maquis, ou tu t'exiles, mais il n'y en a pas de route pour s'exiler à l'époque. Tu es obligé de prendre le maquis jusqu'à la fin 59, quand j'étais tombé dans l'embuscade des Français. J'ai été capturé, blessé et torturé et prisonnier, et puis jusqu'à cessez-le-feu après. Et là, 64, je suis encore exilé pour venir en France travailler. Eh ben, je suis venu à l'âge de 23 ans et actuellement, je viens de finir 84 ans. Et je lutte pour l'indépendance de la Kabylie. Voilà. A baba, ma tesɛiḍ yiwen awal i yilemẓiyen? Ilemẓiyen? Leqbayel, n tmurt n Leqbayel? Ben, bɣiɣ ad asen-d-iniɣ, ilaq-aɣ akken ma nella qeccuc meccuc, ilaq-aɣ ad nerfdet drapeau-agi, le MAK, la Kabylie, d ayagi ara ɣ-d-yessufɣen deg l'injustice i existin deg tmurt taqbaylit. Tanemmirt tameqqrant, tameqqrant. Saḥit a baba.